Luar biasa, penonton matenda, cang madama. Ini sing engken khusus lansia. Yang lo dija maan pasangan antara bedeg ajak seng karatan tuh. Ah, Roto ke ngelah pasangan jak Pak Tote. Astungkara nggih, suksma. Akhirnya polih titiang ayah riki ring Pura Luhur Gonjeng. Niki Pak Mekel soleh nih. Pak Mekel nelpon uling 4 bulan. Hap, ngigel di Luhur Gonjeng. Tanggal kuda? Tanggal 27, telepon be. Pak Mekel, 27 ada acara apa? Nah, pindah 28. Bin bulana, bin Pak Bupati Badung nelpon, festival di Sangeh 28. Bin telepon Pak Mekel, Pak Mekel 28 yang festival. Nah, 29. Nah, dialog ini, Pak Mekel acara apa sebenarnya? Ngratep Ida Betara. Ida Betara nyejer sebulan penuh. Cén ja kena ci nyangin. Begitu. Nah, suud karya kan, Pak, kaget. Waduh, kaget. Astungkara mangkin titiang ayah rencana dibi mundur malih mangkin payu. Nggih, astungkara Ida Dane sareng sami prasida titiang kacunduk ngiring Ida Betara riki sampun prasida napak pertiwi, mangkin titiang napak karpet. Nah, sing dadi ngmalunin Betara to. Makala mangkin guli-guli mara negak di pura magenep nak matakon. Pak Sengap, Pak Sengap, Galungane dadi nampah, oh. Galungan sing di penampan dadi, kata. Karena simpang siur di media sosial. Mun Galungan kayang niki bertemu purnama di Bali itu mula antik. Pidan Saraswati ketemu Nyepi. Oh, banten nake jam 4.30 mabanten. Yang sing purnama ketemu Nyepi biasa mabanten semengan. Kewala sing nganggon api. Api kudiang masih Nyepi. Oh, nak numpuk-numpuk, ugan pidan purnama kapat ketemu Saraswati. Ugan bin kayang niki penampahan ketemu purnama. Benjangne tumben seumur hidup tiange Galungan ketemu Buda Kliwon. Ku biasa tau. Kalau tawang, sing tumben paling aja patut. Aduh, niki gumi sugih mula. Gumi sugih, napi ngranang gumi sugih niki? PDAM ke misi kobra. Sing nyerang. Iraga berpikir parkir lo, ne mara liwat kaja. Ternyata pipa PDAM bersin-bersin. Mula soleh gumi dini, ogoh-ogoh anyut tang. Iraga liwat petengnya di kulit di Buleleng, set. Kene ngono. Pes sombong pemuda ngejauh gogoh di jalan, mani banjir cek kene gogoh menang. Ada masyarakat balik bas pongah. Tapi mula gumi niki mula gumi sugih. Seken tiang orang gumi sugih napi malih astungkara ngolah sawitra. Niki ade-ade. Kuda mana ande? Ku cerunggung potongan cine jani. Pidan nak luung ugan cenik Gede Surya. Weh, cek cenik pidan tatad milah. Ini bu cerunggung bener. Tuh ada kendang ngedik kendang tuh. Nih. Ini panggilan deh, nang una deh. Nang una. Eh, una. Eh, una jelema nih. Kak, kak jelema. Apa kabar? Baik. Lu nak ngeling gitu, bau pah. Tadi sing ngeling gitu. Udah ngeling, udah ngeling. Ini mani meli es mangan ah. Nih. Nih bapak mau meli ubat legu. Nih mbah mau meli uyah. Nah, dua kali. Lu lagi apa nah? Tolih sing pe sejemak. Lah cucu lucu-lucu ini. Ah, kalau yen tiang mriki jujur satmaka mulih ke tanah pelekadan niki demen tiang. Nyidang Ida Dané sareng sami mayadnya bukan karena Ida Dané madué jinah sareng sami. Sesuunan mecikang sesuunan bukan karena Ida Dané sugih, tetapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang niki luar biasa. Liu gumi sugihan kén dini, tapi sing nyidang cara dini. Jumah tiangé to, 14 insinyur. 14. Ané bangka bin 17. Jadi waktu Betara Hyang Guru to. Ané stroke pepitu. Mangku 108. Jumah tiangé. Ah, makarya sing nyidang kadi jani. Asal merapat jeg pragat ngomongang tal. Manut di lontar. Oh, iraga ajak rapat. Sengap, enggak malu. Engkén, Kak. Rapatang yadnya né, gua diental kéné. Kak, ngomongang yadnya sing perlu ngomongang tal, pipis satuang. Asal ada ental, pipis sing ada, makenta. Begitu, mau pipis, pipis. Makanya jani hebat iraga pidan engkén. Nak tua pidan joh lebih hebat kén iraga. Nak tua pidan pipis sing lah, bansos sing ada. Sumbangan sing maan, tapi nyidang ngwangun kayangan ané luih, jani iraga tinggal meneruskan dan mewarisi. Makala niki Kayangan Luhur duéné, Kayangan Luhur Gonjeng niki adalah salah satu cagar budaya yang harus dipertahankan. Pang sing iraga nepuk ané baru, ngaé ané baru nika aluh. Ngaé ané kuno to kéweh. Inilah salah satu aset. Lo niki karpet niki kan kuno termasuk nih. Ulun baro. Hebat, séng nika jangan diganti gitu. Matiang mik kainot. Oh. Kerauhan nyaman. Tiang demen nepuk busan inget, nepuk jangir jak kecak. Ih, berpasang-pasangan. Ada bodine cara Mio. Ada bodine cara Nmax. Jit mapait kéné. Itu semangat ngayah tuh. Ada jauk nih tepuk cucune. Ngigel apa cucune, Kak? Jauk. Jauk, jauk. Nemen gantungan kunci gitu. Ini mara jauk kepus pungsat nih. Gitu semangat nih tuh. Makanya iraga harus bersyukur melalui yadnya puniki. Ngiring, satu yang harus kita jaga adalah persatuan dan kesatuan. Dua yang harus kita jaga adalah saling sapa, paras-paros, segilik, seguluk, selulung, sebayantaka. Dan ketiga yang harus kita jaga, warisan leluhur harus tetap dipertahankan. Ning lah nyama pang ada ajak makengan dijelak koi tompel nih. Nang lu bungut nih. Si nasi hangat. Situm. Kondén, kondén. Nah, iba ke gong kai nguda ya. Kawia. Oh, iya. Becik bapak melinggih dika nak barong jam bisa ngentut. Nak biasa kepluk-kepluk gitu. Nah, gamal, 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 gamal. Nah, ngebungut bawa ya. Kondén terus. Eh, jelema bangsat iba, eh. Adi sing ngomong kasar-kasar. Kéngkén sing kasar, sing kesiab cang. Itu sih. Daripada jantung cang mati, cang kan, sang. Mati kremasi Bagong tiba. Iba penabuh anyai-anyai, banyak orang. Ijo cang lagi ning, sing kesiab cang itu. Hebat. Embe, mana ci liu, mai, bangun ci, mai. Tak pasang kaé. Do, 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 ayo, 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 ayo. Eh, cang, cang, dia boleh, cang, dia boleh. Cang, dia boleh, bedawang, cang, dia umah, cang, dia bedawang, cang, cang, dia boleh. Cang, dia boleh, ampura, ampura, aduh, léak, ya, Bagong. Kaé nama cano nih, Gong. Aduh, cang, kedak pasang kaé, uuk WC itu, ya. Ini kan ada WC, mara mencelep tiing, gitu sih. Pico mencah. Ijo. Wah, wayah boneng, Ngap. Mara cang mencelep. Wah. Galang mara, mara buka cang kena senter cang kena. Galang lampu, eh. Lampu mula galang, semua mara peteng. Mara nyaman ci di tabane ilon ci. Liwat ci Gianyar meneh cetik cara ci. Tabane hebat-hebat. Iya, taban nih, apa nih hebat ci kena WC sing. Di tengah nih mau alat teman. Tiing, misi selak, selak kan dua, betene tukang misi yuyu. Udi jen cang mati yuyu. Yén dini nak mula, né aget ada karya. Ah, tak aget sing ngenjah. Dasan. Sing misi kéné ben ada nak ngintip. Nah, ini di teben pedalam. Tadi ya? Ada mas batangan liwat. Tapi hebat lo gumi dini ya. Hebat. Né mara luar biasa, gumi Kukuh luar biasa. Dija bengat gumi kéné. Penabuh, penonton, gonyang, medéo, raga sing. Cek, cek. Hebat. Balé gong nih apa? Kén. Eh? Rompok. Ya kan mesti tulis balé gong. Panduk balé gong. Oh, pang telu ya, ini yo. Pang telu, Bu. Pang telu, Pong, ya. Eh, di balé banjar, Pok. Pang empat. Di balé banjar kan lén. Di puri, Pok. Pang lima. Alas kedaton, Pok. Enam. Pang enam. Terus mai, terus ke Tabanan cuma ci sing taén no. Bah. Gigi sing Bu kedék jadi ini, Bu. Kadén Bu lacur ci kumin dia mara sing ngadang telekonong mas, cuma dia. Lo sing lapis. Di Tabanan gumi sakti-sakti. Sakti inget. Betara anyut. Ini di Laut Dalang merjidang anyut, oh, di makan peringgih anyut. Bukannya mecaru kena mangkul mudur kan pura Beji. Hah? Pura Beji betene sedang melaspas, begitu mecaru sedang ngeleneng. Om. Om. Apa alih, Ci? Apa paling alih? Isi bajror. Itu di keyboard. Oh. Lengkap isi. Misi bajro nih. Bajro misi, selemadeg misi, brengmeng. Keadaan gumi dong. Maksudnya yang belum si bajro, mending ayam dong apa bajro? Gitu. Nih apa ke pura? Oh, tuh apa ke pura lah pulsa listriknya. Kayak keyboard bangke keleneng istirahat. Maca gitu mangkul. Oh, moyur, werdi, gitu. Mara kedat mangkune jeg ilang purane. Nyudang belapar ida betara kene. Hap, hap. Anyut no. Pengadege kene ke segara. Arung jeram. Nah, adane alam, yen angkel nawang, angkel nah di hidup bumi nah ada sing nawang, sing paling sakti. Iya. Angkel raga dadi manusa udah ngaku sakti, dia paling saktinya. Iya. Wantah Ida Betara. Angkal sariki mau pewayang Ida Betara kanti nang ngidang odah. Apa ngawin ngidang odah sajani? Karena persatuan masyarakat dan bakti ring linggih Ida Betara, to ngawin ngidang nang odah to anjir. Kéto melah né Ida Betara melinggih. Mantan. Pang tawang ci da ci menghina gumi Gianyar ning odah ento uling Gianyar. Makanya alih cang uli Gianyar karena ya sing ngelah gaé. Da kedék jak makejang ah. Antos. To pang tawang ci ning uruk dini to nyén. Uling Gianyar, né mabang barong to uling Gianyar. Au ngaba barong kanti barong ngaba mai ditu aman sing ngelah badan barong. Ayo ci ngaba barong. Ci mau pengkhianat ci. Cang walik ci adi kéné. Oh ci, sing ada gaé apa ditu, Meng? Sing diolas. Ajan, Meng, ngalih gaé nak mabok. Nah, ayo kagét ada nak melas pas glogor, Meng. Béh bungut ci. Artiné sing kéto né, yén ini melian dabané. Melian. Ih, daban kukuh, alas kedatuané luar biasa. Yén gumi ci tanggung dini engkén. Tiap né dini kukuh né Putu Eka dini Kak. Ané sakit jantung. Kak. Sakit jantung dong. Sakit jantung nih. Kumat jantung kan nih. Ini. Ini apa tuh? Poket tangka naik tuh. Kak Una dan. Kak Una. Kak Una. Dia aja nih ya uling dini, dén bojo mendawah ke Kodong Mas, ci kuda, dia bayar, sing jadi jumah ci, asal ci cang orang ngigal nyah becang. Dia nyah. Kok babis? Terus kéné, Bel, kamu Bel, agak masih menyama. Bel, kamu bayar Bel. Ah, bungut ci tadi kita kurang aja cuma butuh bungut nih. Jadi mau Pak, biasa jam. Sing mah, nyama urin sengap. Nah, lu udah ci tadi ajak kita udah ci. Sing cara kurenan cang nah. Kurenan ci nggih. Yén kurenan cang di pura sing ada pipis, sing ada apa, yadnya tetep di jan mani odalan di pura, pura pusat. Hah? Beli buah san. Beli buah nggih. Mungkin mani odalan tuh beli gebogan tuh buah. Mula harus matur tuh. Sing kanggo kurenan cangé buah-buah lokal. Apa liu? Buah import, buah Cina. Wah, berarti liu cek lapis. Semangka Jepang. Bener tuh liu lapis. Mudah tuh. Ada mudah. Ané masem-masem. Masa ci? Men buah Cina, semangka Cina, mara daar sipit matan anaké. Coba pilih nah raga mayadnya. Dan ini nah mayadnya, nah total mayadnya tuh anji. Kadung sengitan basang. Eh, sengitan. Ajak kurenan ke peken semengan meli buah. Inggih. Itu meli canang, meli canang matawahan. Matawahan inggih. Takon di kuda canangnya plastik mau gitu. Ji dasa mau tuh. Mi si manji 5 tali gitu yo. Hah? Mi cek canang ji dasa tak ji 5 tali. Eh, lemon nih, lemon saya memahami wanita, yang wanita kan harus main matawahan. Yén yo kanti sing maan matawah bisa mencret 3 hari. Biar mangatus maan matawah cek merdeka yo nak tawah ji. Sing ngerti. Inggih. Adi bisa canang ji dasa tali tak ji 5 tali kuda sana kang canang. Nah, yén to bener aja oren nak kurenan ji. Oren bener-bener, nyai gitu. Lek adine kurenan sengap. Nah, nih mara demen ji. Wah, kurenan sengap terkenal di Tabanan nyén sing nawang jemone sengap nih. Sing nawang jelema ngewok besi Tabanan nih. Mun kene enggen. Jek canang ji dasa tawahin nyai. Nih demen cang nih. Lek adine jaga image. Jaga martabat kurenan di baru bener nih. Nyai mau kena mayadnya apa sing bu gisi canang nake? Oh. Ka beli apa sing udah gisi kan? Meli, Pak. Bayah. Gitu. Udah bayah. Jemak pis dasa. Udah dasa bayah. Udah bayah. 15 bayah. Udah bayah sih. 15. Canang aja kuda. Dasa. Tepuk tangan, Ibu. Yén Ibu ngalih kurenan untuk ane madan mokan-mokan, Bu, pang cara kene mara demen nanti. Ya, sing ne mara nak muani dermawan demen jangan. Aku sing demen itu cuma aku canang apa ya, Mas? Ya, Mas. Enggak mungkin sih dah. Ah, mé kasar-kasar ngonci main dulu. Tawang sih begini tok-tok mé kasar-kasar ngonci main. Itu. Benturan frekuensi. Matiang mesti baru ini seger. Hah? Hidupang tuh nih matiang cang. Sing itu unyu hidupang, iya matiang nanti. Ndak, kenapa benturan? Karena yang nganggo kabel tuh besik sambung. Sing dua nganggo kabel. Nah, besik. Besik nganggo. Satu receiver anggone ke satu colokan, makanya benturan kene. Sing tadi tuh, oh, nganggep bungut bocah kiamat lah semua itu kita pesan kayak. Nah, ibu ke kok ngapok kayak apa ya? Ingat lah, ingat lah. Nah, ibu ke kayak ngudau ya. Kayak melu kayak kau. Wah, udah gede kan? Bayah tuh, ketong. 15 bayah sih berarti dermawan ya dah tuh. Makanya bayah 15. Cuma binsik lah ketong. Kuda Ratna. Nyemak canang sih. Oh, bukan dia mayah sih. Kurin mayah 15. Oh. Begitu jemak biji. Sing pitu tengah, dan dia tengah. Daripada 5.000 tuh. Ci sera pangan, sera tunu, ci jak kuren. Sing ada sing meli sera, meli canang. Ada. Maksudnya sih gitu, meli canang tuh nak gitu, tapi jani ibu-ibu tiang nunas nih, keng banget yang menawi. Iya, kiap ibu teh. Budal mau, Bu, mau. Mau tiang yang ngemit empuran, Bu, mau. Mau daripada buki. Mau budal. Oh. Jolas, jolas, Bu, aja. Bu, kengkeng ngajeng semego Cina. Nyipit-nyipit. Ada. Iya, Bang Soto. Hah? Makanya mangkin ring ibu-ibu tiang nunas beng banget sira aja mau tanding canang. Nunas beng banget sampun nganggen kemang rampe mesumbo bunge. Sampun jegege palsuang mangkin. Aja, maksud tiang nunas beng banget nampi mawinan yen nika ambil benjang ke jero mangku. Genah ngering dito, gadang dito, mani tunas sesakit pasal orang mangku bisa ngeliat. Awa pidan kuren cang itu, Bu, celepangan kemang rampe di, cero sirup merajan kena. Sirup merajan. Marjan. Makanya tuh celep niko gadang, Bu, nunas beng banget ngadenan tuh sing engken. Yang penting nika tulus aturane. Napi mawinan tiang jumah kejadian, Bu. Iya. Kuren dia man tugas di banjar, orin ngae canang 300. Mai, jani, 300 liu. Jani jangan di keranjang, ya, bawa ke banjar, jani ujan bales, mantel sing ngabo, pajeng sing ngabo, terobos ujan, Bu. Iya, kat di banjar, melaib krama banjar. Adi melaib. Kuren cana mokoh. Begitu. Jani canang kena yeh. Ngamin jani kekemuan, percis cara kolor ijo jenengnya, Bu. Masalah melang jani. Cang ipuan gara-gara warna gitu, adese utah bencang. Tadi gitu? Ini jumah cang kan nak mikir ngusaba. Hah? Kita mangku kan atur pekeling. Mah, kan? Krama desa sareng. Mangkunya nih? Mangku tongos. Oh, ini betua tuh. Ini betua tuh kan giginya ocel. Benar, apa betua? Nginang, teman, no? Oh, bos sedang nunas tirta kene ceplok ulung giginya. Di jo? Di sangku. Barak betirta kene. Ya, sengap, ya, mai malu. Ini kan, coba cara mapica mirah delimo. Barak tirtane. Bukan, cang nyemamin awak di tiang krama desa sareng sami ngiring gelisin kidik ke pura niki duaning Ida Betara wenten mamica mirah delimo. Waduh, itu kan? Konyang ke pura, Hah? Ada ngabo plastik, ada ngabo kresek. Waduh, itu. Begitu tunas, konyang tunas, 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 tunas. Linggian sangkune. Hah? Mungkin ngeleneng kak ngiring nyakupang tangan puyung malih pisang. Oh, oh. Engken, no? Paling ngalih gigin nih. Hah? Nah, alih, cang. Engken, Kak, mangku adi pekat mana, nah? Oh, gigin, Kak, gitu. Paling alih, cang, sedepuk berpikir, cang, tuang di tirta, ge, marebu jemak, sangku ditu, bekenyir, gini. Misi akah, gitu, Kak. Nawa krama desa sareng sami ane wau ten mirah delima nika gigin mangku kecung. Ati semutak. Makanya kita ragu penting nama yadnya tu ban tulus patuh terjadi luar biasa. Pura Luhur Gonjeng. Pura Luhur Gonjeng. Salah satu gonjeng. Gonjeng. Salah satu cagar budaya. Cagar budaya ada Lingga Yoni. Lingga ne di ajeng, Yoni ne di unggut. Ini mau motor. Sombong saja, bayahin rasanya. Nice. Lengis nih. Oke. Motor main kita bengelam. Ngepeng, ngepeng, ngepeng. Ini kelebang kucit ini. Ini cewek besu. Hah? Ini cewek besu. Nih, kena sengap orang. Ini apa motor di depan? Ini apa motor? Ini maksudnya ngomong. Kan. Ini apa motor? Bayar nih saya ke depan. Iya. Mana kena? Man bayar. Nasnya bayar sih. Motornya nyem, bayar. Maksudnya main tuh mancing ngomong, Neng. Iya, kita. Ini apa motor? Bayar nasnya. Nas ke bayar. Nah, motornya bayar nih. Sing ngerti bahasa kene, sing hiasan apa sing? Bahasa kene. Dan bahasa kiasan. Hah? Bayar nas berarti ke motor, ke jelema ne ke bayar. Sing, nas mungkin. Ci bailo ning cang ci nyek merkak ci, ci mula dari jelema. Bailo ning cang ci bener ci bener ci cang bener nih. Ih, cang, cang, cocok aja, cang. Sing masalah cocok, malah ci ngomong nas, sing mungkin ci beli nas, kan? Ada ci kenal jelema beli nas, kan? Coba ke peken, Bu, Bu, beli nas siap, Bu. Kayak awak nih beli, ci. Ya, tapi kan ini jelema, ya. Ini jelema, sing siap, bojong. Sing, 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 sing. Kita sama saja. Iya. Enggak sebenarnya nggak pernah, Cang. léklék ci pesu. Ada sing léklék, pesu biasa aja pesu. Ujang léklék, pesu. Ini mah tawang sing ruang masalah léklék, ci udah ci pesu. Man? Ini ci udah pesu. Dija ada pesu ngebles. Ya, cara ci ada pesu makeledan. Ada. Dija. Jumah bisa njuk kurenan kéto. Adi makeledan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, kéto. Sing kurenan matakon. Adi makeledan, Pak. Nak bawa pesu, Mak, kéto. Sing, Man, kéto kutak-ketik, kutak-ketik. Apa né? Cicing, ya. Oh, ci lah cicing? Mula. Gemrong. Gemrong jitné. Menas, é? Luglik. Cicing lah cicing. Eh, gulung lah. Oh ya, gulung orang gemrong kau. Oh, luglik jitné. Nah, luglik. Oh, tadi kau nyang luglik? Nah, suba kuris ya, dah. Pasti mengganggu sekarang. Eh, lah, kembah. Ini hijau cing igal deh. Ini mana ada Pak Pertiwi, ini sesuunan. Ratu Gedé Alit. Ngalan ada Pak, syukur kliwon barang. Oh. Ini tawang gini. Siapa bulan orang ye? Ini tawang gini. Tuh, cang maca di belakang. Ih. Engkan. Penabuh. Siang penabuh. Impor. Impor penabuh né. Bisa. Mula milah né. Padung deh. Mau né suba-suba. Kéto nak suba matimpal. Sing gumin dia. Aja nih. Tang titi apa sing tawang né nak duang matimpal wajah alé Gianyar, alé Badung, alé Milah, ada. To nak duang matimpal, inilah menjadi satu kesatuan. Wah, ini disebut Bali. Kok tawang sih? Mau kena menti apa? Apa ini? Nak makejang uli jumah to. Nak makejang uli jumah to. Tadi orang jualan jumah nih. Takoné uli jumah. Apa? Ci demen nih, ci. Enak kesiap-kesiap. Nah, mulai ya peduli ada. Sama peduli. Benar harus gitu. Elak tinggal. Tinggal, Bu. Tinggal, tinggal. Lingah nang mula dini, mula lingah ongosé. Poli, biasa kejuaraan poli ini. Di mana? Dia makena ci ke dokter, dokter mudah, sakti. Bilangin. Apa dah? Ini dia datang seret, ada jalan-jalan, ada gym, ada dokter. Oh, ada celana dokter, eh? Jadi, celana gym udah ada. Gym, gym, gym. Iat, iat, iat. Ada celana dokter kata gym. Kadang ci dua, kadang bedu jo tak ci. Fitness, fitness. Oh. Eh, tatu batisé. Rio. Ibi di pura masang wastra misi nganggo fitness, tatu batisé. Fitness! Fitness, fitness. Ini fitness. Oh, sedawan. Yang cuma acara sih fitness ada gitu. Apa? Anu, nekuyeh kita biasa. Nekuyeh igal bola. Nah, nah, iya. Penglingsir na wikan-wikan. Sajan, sajan. Mara nak menang-menang kéné kada ci nak blok-blok nih. Kenapa, Dijo ci malah ngalih janger mau pasangan. Dini kan ada nak latihan janger, panak ning nyebak, oh nya. Ada keto. Mémén yang anak ning igel. Oh, keto. Iya, dini keto kreatif nih. Men janger. Janger ada. Mesti kecak. Kecak. Demen, demen. Demen. Janger, janger. Serege aja. Ah, janger, janger. Eh, orang si serege. Tahu apa sih? Janger, tahu janger. Jangi, janger, sing, sengi, sing, sing, janger, sing, sengi, sing, sing, janger. Nyerene. Sing nyerene. Enggak. Cerere. Cerere. Ya, ya, yang kecak, yang kecak mana? Kecak, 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 kecak. Panak cang dua kecak cuma. Masa? Oke, cak manis. A, B, C. Eh, dah kecap bojog. Eh, kecap bojog, kecap manis. Aduh, nah, teman, teman. Iga lo, boy. Nah, kecap. Kabeh sih. Ada jelema lagi. Lah, udah nawang kesenian, kecap habis. Ke Gianyar ini nak cetik nih sih. Eh, cang biasa sama cetik ayam. Tiga. Cetik ayam, cetik babi. Terus cetik tuh, Yan. Cetik kuning. Eh, Bandung, Bandung, Gir, Bandung, Gir. Bandung. Mau kemana? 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 Mau kemana? Mau pulang, ya, mau pulang, jangan, eh, jangan pulang dulu, belum meluap, biar meluap dulu. Diam, diam di sini dulu, biar Om sama mamanya aja pulang. Iya, iya, iya. Bungut sih ada kepentingan. Mana orang kita ada orang apa? Mau kemana, Adik? Adek mau ke mana? Pulang, pulang nak sendiri ya. Mamak nak mau nonton dia. Ya, ya. Siapa namanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Namanya siapa? Kecap manis ABC namanya. Ayu Swan Dewi. Kelas berapa? Dah, kelas berapa? TK. Jangan, jangan nak ngejong-ngejong, ini bungut ini ya. Mana ibunya? Yang mana? Oh. Yang mana ibunya ini? Ya. Neneknya mana? Tunggu dulu, bapaknya ke sini. Ke sini. Ya, kalau ke sini buung. Neneknya mana neneknya? Au, betul. Neneknya nak ngeling benci nak anak. Ya, sana anak nangis. Ya, sana anak nangis. Anak-anak pulang ya. Hati-hati ya. Eh, sini, Bu, lakon, Bu. Bu. Jangan ke sana, nanti entutin barong kamu. Bu, ini nanangnya. Eh, nanangnya. Jangan nengil, eh. Bé pura-pura jori mesare bin pengaé. Cang gitu, wéh, mana, Cang? Kamu bobok ya, besok ajak melali. Bobok deh, bobok. Bobok, bobok. Hah? Bobok, bobok. Eh, ada. Bawa aja. Iya, iya. Apa cang kaén gitu? Ingat. Mak, panak bobok gitu. Mak, idem panak cang kéné. Begitu mulai cang gitu. Apa ini kasurnya goyang-goyang? Soalnya ya panaknya nih. Nggih. Nah, sih bobok. Asa. Kalau bangun, nagih apa mama nih? Oh, yan mula jenih mula nagih mama. Bangun panak nih. Bangun panak, nagih apa mama nih? Enggak ya, nagih mama. Angut, angut gitu kan. Oh, gitu, panak ci polos berarti. Polos, panak ci berarti selek panak ci. Panak ci nakal apa sing? Nah, nakal biasanya. Enggak. Tapi pulesnya tepat waktu ya. Tepat waktu kadang-kadang yang ya pules, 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 pules jam 8, bangun jam 7 gitu. Ya, gauk, siapa bungut ini aja ada pules nak jam 8, bangun jam 7. Ada, panak ci. Jam 7, pules jam 8, bangun ora ada. Sing panak ci begitu. Saya ada uno. Pulang jam 8 peteng. Pules jam 8 peteng. Bangunnya? Jam 7 semang. Oh ya, itu nyek dong. Berarti disiplin dong. Disiplin. Tapi gon puan masalah ci. Enggak. Pules jam 8, jam 11 bangun. Jam 11 tengah ini? Ayo. 11 sudah. Jam 11 peteng. Enggak lah, nek kededapan. Sing ngomong bangun panak dong. Hah? Kalau sok kamu sawak kejak-kejak itu. Yang panak kebus mesti kejak-kejak tak, step panak ci dong. Aku ada ke rumah sakit. Aja, aja ke Kayu Mas aja. Apa Kayu Mas ngomong? Puskesmas, Kayu Mas. Kedua beci apa? Kecap manis ABC. Eh, apa petang ada orang kejak, kejak, kejak. Aduh, ma, ma, panak ini. Aja ke rumah sakit. Maju sekitar. Puskesmas. Aduh, Bob, jangan melengah. Oke. Eh, ke rumah sakit di sana, rumah sakit Beli Mandro aja. Apa Beli Mandro? Beli Mandro, Beli Mandara. Bagi carane. Kok kurang gitu kau? Kok santai? Sabar, Pak, sabar. Ya, di tenang, di kurang sih. Sabar, sabar. Panas setiap di tenang gitu. Sabar. Ah, urat, urat panas. Oh, urat. PGU angon. Apa PGU, GPU. Sinak jenik bagi GPU kebus panas. Kebus, kopler. Balsam, balsam. Apa balsam? Yen kopler. Oke, Ken. Ini, ini. Tenang, apa? Tarik napas, ah. Hand body yang Oh, urut hand body, mara ya mi, tapi sing keras. Ya, lembut, lembut. Urutnya panas, ah. Hah? Urut, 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 urut. Ada li, 15 menit, toh. Mana gitu? Ya, keluar panas. Oh, keluar panas. Ya. Mana gitu, Ken? Luang pulas, ah. Mana lu? Mana, mana gelem, nyen? Panas. Mana yang urut, mara? Me, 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 nih. Mana yang utah? Panas. Mana pulas? Wah. Malu. Ane gelem, nyen? Panas. Ane ngurut? Me, me, nih. Ane ngeluah? Panas. Mana ane pulas? Wah. Ini malu, ini panak sini, Cen. Wayan. Wayan, nyen. Yan bongol. Wes, gitu aja, Yan. Yang zaman pulas yang terus, jam 11 bangun, urut beci ya, Mama. Igal, boy. Kene, kene, kene. Bisa aja ngomong kene, kene, ya. Nah, igal, boy. Nah, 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 nah. Cibo, ya. Hah? Bo, igal. Bo. Ora. Pel, Bo. Bo. Nah, nah. Igal, nah. Nah, coba lagi. Cibo. Bo. Nah, Cibo. Kan bo orang jabo. Nah. Igal. Nah, ci, cerewet, ci, cerewet. Melengah, Cibo. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal. Nah, ci, ci, biyen, ci, cerewet, ci. Lu melengah. Nah, ngigal, nih. Cibo, ngigal. Bo. Nah, Cibo. Bo. Nah. Ngigal. Nah, Cibo. Ih. Bo. Nah, Bo. Nah, Cibo. Nah. Cok, benci, Cang. Kecap manis habis. Aja. Mana, mana? Ngigal, ngigal. manusa. Ngapa nganutin satwa braja astabas? Enak pada bebarengan. Aduh. Ayu anu naning pariyatna. Aduh. Aduh. Engkén. Ayo, Mas, ayo. Mara ci bang nasi kotak. Untuk sajian nasi kotak Beati. Aduh. Engkén. WC-né sengit. Aduh. Ini ada WC cemplung ada. WC kos klosetné mandi. WC cemplung ada nih tuh. WC cemplung. Ayo bidan tuh, ah, plung gitu langsung hanyut. Tapi jorok gitu. Dosa tua. Sing, dingai dokumentasi perlu foto. Yén nawang ben 10 tahun ada baik dia. Kak dia bidan ngai WC gitu. Itu bapak bisa ngusat, ngotek-ngotek, resam gitu nonton gitu. Waduh, tapi kan Onyo bo apa dari punyan pulat di tebo pelung-pelung. Tadi gitu. Sebun peki. Punyan pulat ada punyan pangi ada. Pangi apa? Pangi ladan. Peci resam. Jani tugas ci ajak cang hibur. Hibur, Pak. Karena Ida Betara napak pertiwi. Suba tanggal Tanggal 28 di Sugihan. Ah, Ida pun napak pertiwi. Ngeratep masuk pati langsung Ida napak pertiwi. Pertiwi, oh. Kenapa jani aku ngibur. Napak pertiwi? Megending. Megending nih. Hah? Ding. Nah, nah, nah. Pang ngelah gaé né polonné. Oh. Bikin libur makelo tuh. Ada gaé libur. Hah? Bo ada gaé libur, masih ada gaé nyebah. Ajan polon, polonnya ada. Nyén. Iya. Polon lagi lengah. Pernah men, bisa dong polon. Nas. Ini lengah biasa ada orang. Lengah nas, Bu. Hai. Lengah aja sing dia punya. Lengah nas. Apa ben apa? Oh, ngene, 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 ngene. Aji, ori. Oh, iya, malu. Bapakné Dori kedék kalau basangné mengejar. Dia dini kedék. Kalau dia, waduh, waduh. Tawang cang dong. Nyén. Bayan bongolnya bangun. Mana, mana? Mana? Mengening, mengening, nggih. Ini nak butuh hiburan. Sajan. Bang, gending ibu. Kena, Kang Barong, gak, gak. Apa, apa? Kang Barong jelek. Bapak Komang Gede Saputra, penari barong Kabupaten Gianyar yang meraih juara harapan satu di Pakistan. Makasih, Pak Mang. Sing, sing, Nyoman Saputra sana. Nyén. Komang Ireng Maulana. Komang Ireng Maulana. Ling pidan dia ciadan. Komang Ireng Komang Ireng Maulana orang. Tapi demen cang di Juado Yadnyo. Ya, ditu ya, jelas, do nang ayah, cang sudah termasuk demen cang igal mai. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Saklek banget. Dona satuang tuh ngaji. Ayo, jadi jak ngibur. Nang ngibur. Ngibur, ngening. Yan suba ngawit yadnya suba ada madan Warga Sari, Kekidongan. Suba. Oh, jadi raga. Hah? Happy, happy, balih-balih nih. Nah, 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 nah. Khusus hiburan. Dan bebas ya. Leleh masyarakat pang terobati. Kayak Galungan dan Kuningan. Nah. Yang jatuh pada Buda Kliwon, Dungulan. Tanggal 2. Lebihan munyi gending ke baje. Oke, sebentar, sami. Wénten niki titiang jagi menghibur lagu Bali. Inggih, lagu pop Bali. Nah, lagu Bali nyén. Nyén, nyén. Ireng Maulana kedua. Sebelah ada orang jirat. Dia cerci paling putih aja jadi lemah. Nah, pang sing cang malah wale. Iya, wale. Apa? Gigi hilang dia, Pi. Lén bebrak misi nengké. Oh, saya mau bangun pakai begini. Tawang nyén to? Nyén to? Yan Mus. Nah, lagu pot Bali, penyanyi uli Singaraja. Yan Mus, Yan Mus. Sing, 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 sing. Bagus Juari. Oh, Bagus Wirata. Sing, kan ini. Selem né selem badeng, né gitu. Badeng né cara adeng, né gitu to. Eh, sing, sing, sing. Mana gitu? Cing. Tuh, Bagus Juari itu kan. Judulnya apa? Seleb-seleban. Seleb-seleban. Oh, iya, mana gini? Gending né kéngkén. Gini. Adi ngigel, bling-bling, gelak-gelak di sisi. Aduh. Bagus Juari lah. Eh, gini, gini. Adi ngigel, bling-bling, gelak-gelak di sisi. Ijo to gini. Ini gending, gini. Ini maksudnya. Adi ngigel, bling-bling, gelak-gelak di sisi. Oh, ini orang ci penyanyi né? Bagus Juari ada. Eh, bojog to adané Gus Jodi. Oh, Gus Jodi ada. Judulnya apa? Salep-salepan. Salib di pengkolan. Oh, nah, nah. Salib-salipan. Adi ngigel, bling-bling, gelak-gelak di sisi. Terus saya mau gending, adané ngentot, adané to. Apa kita lirik lagu? Bisa, Ji? Bisa. Ayo, Pak. Oke. Mau mulai, Mas? Mau mulai? Jadi mau mulai. Liwat bedekir. Liwat? Lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oksigen. Oksigen apa? Jumlah mencepat. Once again. Kada ci asma na oksigen. Bungut ci sok buang kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Ya, bungut ci begau. Iya, betul, betul, Pak. Dah misi menghitung dalam hati kan. Sekenang, Dék, dalam hati tuh. Mas, mulai. Without melodi oleh. Sip. Cidot mecemplungan di telabah tuh. Apa cidot mekunci di WC tuh? Kene. Musik melodi, Bang. Nah, kene, kene. Supaya dia tidak bertengkar. Oh, bait satu, bait dua, rap pang patah. Adi cang melodi. Sembarang. Menang pang patah ya, bareng-bareng ya, bareng-bareng. Oh, maksudnya? Ya, bait satu. Cang? Bait dua, rap. Oh, rap, nah. Nah, nah, nah. Satuané pragat kero. Pergaulan. Sira, sira. Sira niki sira. Sira, sira. Sing ada sira. Aduh. Sané tedun, sané tedun. Sing ada tedun ada asap. Men dados ngejek. Kerauhan. Ada kerauhan. Men genggen. Nah, iseng-iseng sebenarnya. Bang, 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 kita, bang, kita. Iya, disadar. Benar. Daripada empat sing ada orang buang, Kang. Yo, situ kita dah. Weh, Bayu Krisna lah. Apa Bayu Krisna? Bayu gawe. Ari Kencana. Bayu Krisna. Oh, si doang. Memang penyanyi. Saya tahu aja gini, jatuh ke apa? Dua. Ini maksudnya. Ya, mesti. Ya. Ya. Bengong kok antik bungut ci, Bel. Duduk, duduk. Nah, sing ngerti bahasa Indonesia. Eh, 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 eh. Eh. Tambah kentang. Aduh, paman jam-jam ibu. Eh, sini, sini. Nah, sekarang, nah. Ini, ya, yang kedua, kan? Ya, Bu. Duduk, ya. Ya, ya. Ya, ya. Nanti kalau nggak duduk, dipakpak sama ini. Biasa mapak jelema ini. Oke. Iya kan? Duh, gini kan. Eh, misi ngoreng, misi. Siapa yang gini? Duh, gini. Duh. Duh, boleh nggak bungut, Cang? Duh, ada bungut, Cang, boleh sih. Duni olé nyan olé. Udah olé. Nah, nah, coba, coba. Duh, lo nyopir nyaman jalan. Lelepan benangé di song jauhné. Betawang lo maid benang keker ané mangan lakar anggon mabandung. Kalah beli lo. Rauh aja mereka. Iya, magending song cai magelar. Iluné ngigal, nak léné ngibingin. Beli tuah dadi tukang gambelné. Kangguang galak-galak di sisin kalangan. Anak lén ning rasang jani. Jan. Lagi ah bahasa anginné. Engkén, Brep, tadi jan nih. Engkén. Nyesel. Nyesel. Song jauh. Ngalih benang anu gabung. Romantis bungut ci ngomong nyesel. Jadi kéné, nah, dia ci magending, jalih nyawa. Iya, nyawa. Sejak, wah, sejak timbal-timbal, sejak. Ayo, Pak Ado jak magending. Ayo, ayo. Sat, sat. Ah, nunggu gending. Oh, uling sekonen kopet gambalnya tuh, no. Aduh, Bin. Mara ketarang ilang pajengé di belakang. Pajeng gumi ampun yang luar biasa, suksma titiang niki. Polih galah ngaturang ayah ring pura Dalem tidak boleh menepati janji, langgar. Tapi yang orang niki pidan sekonden dadi pragina dini ngayah semalu. Astungkara hari ini polih ngaturang ayah malih niki. Ida Betara niki atlet renang ternyata. Madué kolam. Hebat. Ciri raga di Bali asal ba ngaturang ayah di pura madaging telaga, madaging taman, ya pasti demenin ujan. Itu adalah sumber berkah yang luar biasa yang harus kita terima. Pang sing raga berpikir, "Wih, udah ada ujanan." Buung ten arangé ten ada kéto. Sing ada né nak gelem ulian kena ujan, gelem to ulian sing lapis ada. Kena ujan to pilak bedik-bedik biasa. Kemudian cuma, mana nama ngencah, ngencah malu ngencah. Ngencah lu. Nah, kalau ni, kita dikit tumben tu parkir, sapan kan purné lewat truk lewat kan. Adi sing ten oleh ngigel main. Akhirnya hari niki astungkara Dereng lantur titiang ngaturang rahajeng Galungan lan Kuningan, semeton umat sedharma yang berbahagia. Dumadak dumadik Galungan han niki, taun niki penuh berkah. Cak magenep tepukin di surat kabar. Galungan penampahan ketemu ngajak purnama nampah sing dadi. Wih, bingung masyarakat. Ada koné Galungan ketemu Nyepi, wah magenep. Yén asal Galungan ketemu Nyepi, kéngkén to, ada ngegalung Nyepi tetepan. Pah, jumah jangé matakon apa no? Ngap, ngap. Yén kayangné Galungan ketemu penampahan, apa, penampahan ketemu purnama, dadi nampah, dadi. Yén penampahan sing ketemu pipis, masa nampah. Sidang melibing, nah, yéné ketemu ujan, belus. Tapi sing kéngkén, astungkara, jauhnya nyidang slamet, rahajeng rahayu, nunas berkah, nunas ica ring linggih Ida Betara, pang onya ajak seger, pang onya ajak slamet, pang onya nyidang ajak pakedék pakenyum, nunas ica ring Ida Betara sareng sami. Tumben liwat di jalan ini hari raya, dusun Galungan, biasanya tiang asal di Kotong Mas, Galungan, Penampahan, Galungan, Manis, Paing, tadi hari Sabtu libur. Metek-tekan. Jani tumben nyemak gaé ngigel, wah, di jalané ramé, gila ramé. Ih, tepuk nang nyaman, jengap, ngigel, ngigel. Bangli, ada taman timpalé nelpon, jengap, ke Bangli, meperiksa. Periksa. Kenapa di Bangli itu diidentikan dengan nak butuh? Tiang sing ngerti tuh. Padahal Bangli ini gumi yang luar biasa. Bangli niki gumi sugih. Ngelah danu, ngelah segara, segara di Batur ada, pelinggih segara danu, tongosé di Batur. Bangli, bang, air, li, song. Ngelah song yéh. Makanya nyén ja ngaturang sarén taun di seluruh jagat Bali, tangkil ring Bangli, ring Pura Ulun Danu, itu sebagai bentuk aliran sungainya memberikan kehidupan kepada seluruh umat manusia yang ada di bumi. Makanya yén ngomongang bang tuh, aja ngomongang yéh. Bang-bang gitu, misi bé yéh gitu. Asal ngomongang li, ngomongang song. Nah, lu misi song, beli ya. Makanya hati-hati, mangkin niki tiang nak gelem sebenarnya uli tuni tuh. Ula-ula kan basangnya. Nah, bé céléng tuh. Meli di kuda meli céléng, ji 500 meli bé céléng. Jek isi duén, cara sepon céléngé jani. Goréng semengan jahan, lepak ke kulkas pin mané, rumah sekayu. Apa bé nepuk kurnan cuma, asal tepuk kurnan ni muka kulkas kéné, cek langsung asam lambungnya menék. Tepuk semuné dong. Udahan di Pura Désa tiang niki, di Penampahan Kuningan, uli puan men mesen, "Pak, kebaya ané kuning beliang. Meli songkét ané kuning, Pak, méngkén ngerejang." Ngerejang ngerépotin nyai kagét. Kurang jangan nak mula soléh. Meli gebogan, meli buah bisa ji 5 tali itu berpikir. Jujur nih. Meli sandal ji 500 sing berpikir. Sing ngerti ya kunané. Ugané melasti betara pegat sandal Covid nih. Jeg buah nih tuang sandal nih menjelep di keben. Amat soléh jelema tuh. Sandal nih menjelep di keben. Hati sandalnya jelepang mahal, Pak. Ji 500. Beli sandal mal, belek-lek pegat aja dong. Oh, nak sandal juga bisa putus, Pak. Sama seperti cinta kita, putus nyambung gitu ya. Béh, bungutnya ini, yén bo nyatuangan gitu, lemu. Tapi jani ini yang semeton Bali sareng sami, dek takut mayadnya, dek imut mayadnya, apalagi berpikir jangan sampai penampilan jauh lebih mahal daripada yadnya yang kita bangun di kayangan. Ngetang tuh. Nu kunan yang ini gitu, ajak ke pekan, wih, kunan, tapi kunan yang hebat, sakti. Beli sumaga dari durén. Beli juuk dari durén. Ngorin, "Ini, Bu, juuké, Bu." "Nah, nah, Pak, anggon durian kan gitu." Juuk dari durén. Sakti, Bu. Ini cara nyaman yang tompel nih, sakti luar biasa. Jelangkung ini, "Pel. Pel." Ngambil sama gambel, ngempu mah gitu. Sandal menék tuh. Sandal mejek-jek ya metatat sandalnya. Liwat di ngalun gidak timpalnya sandal. Ring penempuh sanggar apa? Sekenak ya. Semara Wilis. Wilis artinya Jeep tahun 70. Apa artinya Semara Wilis itu? Hah? Rahayu. Terus pongan. Semara Wilis juara satu gong kebyar dewasa. Mewakili Probolinggo. Ya, gambar deh, ada bungut bebalik ya. Kayak gamelan khusus jadi. Oh, bisa suka santi nih. Sing apa lah? Nah, bagus ini tompel. Icang mula, Gus. Nanging bikasné jelé. Kamu terlalu jujur sama aku. Aku bukan Cang berpikir né, né gedeg cang. Dari hati ci ngomong. Bikasé mula jelé. Yén sing inget déwa jana agung itu ni besangsot. Yén sing ingetang cang mupah mai mulih cang. Polos kéto. Ngujang ruwet-ruwet. Lah, né sing cocok, Gék. Jadi sing cocok bukan bangkiang itu. Jeg kéto yang ci nak cenik. Macam kéné aja cang itu ni. Né aja sing cocok. Sing kéto lén duni nak nyonggo kenyang yang. Kéné nak sing baju mau apa ci né? Bang, Gék, Gék, berdiri, berdiri. Kamu jangan malu, kamu. Berdiri, dak apa-apa, jangan remuang ni kuluk beking ni. Biar aku selem, yang penting aku badeng. Héi, sakana lingsir-lingsir lah lagi, selem né, selem badeng. Sing ngoyong, bo apal né naskahné, bo apal. Tenang, ké ci da ci macam-macam. Ini kreativitas pemuda-pemudi luar biasa, tepuk tangan untuk Segegong lan Gerong druéné. Lengeh adan Segegong. Tadi lengeh? Loh, iya, matenda raga sing. Da nak kéto, ya. Bo nabuh, da negak uling awak sampai terakhir. Ci pesu maharo, ci pesu uling tuni, da bo ini. Hargai mereka, belajar baca ilmu. Wéh, huh. Dini nak orang menghargai itu, ci ngawak-ngawak, ci ditu, ci kali pura né. Ada papat jenis pura ini dalam satu komunitas. Inilah pura yang luar biasa, menjadi satu kesatuan, persatuan yang luar biasa. Apa maknanya dia ada papat di sini? Iya, pura dini, ada pura, anu dini, dan kedua anu. Bingung. Beda, Pak Ico, Pak. Menghina, Pak. Ada Mama Dede. Mama Dede, eh? Kenapa kamu kok begini perutnya sekarang? Wih, di Ico kan ketunun nih mengejar. Lu kayak tunun nak mengejaran, Bang. Cara depan nemu ibu-ibu moyang. Hebat puranya. Iya, hebat pura Dalem Tengaling. Pura Dalem Jawa, pura Penataran Agung, pura Penjenengan, papat. Pura Dalem Tengaling, kenapa dibuatkan di sini? Karena jembatannya pegak. Cak sejarah apa cak takon ci nawang cak? Bu, karena jembatan. Eh, ini duén puri nih. Nah, kalau ada anu di wilayah ini banyak ada Dadia Puri. Dadia Puri. Ah, kalau dini tetama, kenapa dini tetama yang melingkar dan begitu iyehnya? Ini dalam. Tadi bisa. Nah, tuh, Bu, kenapa? Kenapa bisa ada papat pura di sini? Kenapa? Karena itulah sebabnya Ida di sini memiliki dealer yang besar. Gitu. Ida maraga Tuhan Yang Maha Esa. Dealer Yamaha, lé. Maka ini konsep patuh cara di Mengwi Taman Ayun. Angkala ke taman, ini angkala ke apa, mesti linggah aja, mau linggah ini luar biasa. Pamadegan Ida Betara Dalem Duké Muni. Oh. Kéto ngaélah genah payogan. Payogan. Makanya konsep payogan itu konsep ngeraksa jiwa. Ya, oh iya. Eh, dia ngorta itu. Isi mik ngorta. Hah? Eh, hah? Eh, itu meja kan? Eh, itu meja kan? Suara masuk ke mic, eh. Eh, Pak, ngilang, ngilang. Eh? Eh, ngilang, eh. Lebong menakut, eh. Tante Yesi, Tante Yesi. Ente kamu ngerekam sekarang ya. Tadi cengking bangkiang kamu beri gedigrig itu. Ci bang walek beri gedigrig. Jangan demen juga Ibu Mama Dede. Segera nih menawi Ibu Déwa Ayu, sekarang ini. Sira, desa ini. Desa. Sao ada, nih. Sira? Sao. Bu Jero, Bu Jero Marni. Becik-becik melinggih pang ten empak nika kursi. Melang rangane tepen kelangsahnya. Sang demen ya, pun nepun lingsir sehat, demen jang Hagal ini luar biasa, dini Calonarang, tumben aku mangatur raya dini. Luar nih biasa, dajan biasa. Jadi dini manah nih maro ada numbin misi ulung hujan itu. Sengken. Sengken. Ngalih hujan nak di pura zaman. Kenapa dan pidane nyemboyangnya ngalih ngalih hujan. Ngalih pang kesuburan karena piodalan ataupun yadnya dilakukan adalah sebuah persembahan ketika hasil bumi sudah melimpah karena berkah daripada Ida Sang Hyang Widi Wasa dipersembahkanlah. Jadi raga nunas ica alih hujané pang nyak mentik konyangan. Makanya jadi makanya apa aja tanam pang nyak mentik musim hujan. Musim hujan. Senanang jangan di musim hujan tanam jangan. Jadi tanam sih. Mati tidak. Oh, mati menanam cocok. Tanam begitu mati bulan pitung dina dengokin musim hujan, nah, bisa mentik gitu. Pada cinta mentik nanang. Oh, lemah lengah sih, kemudian nanang sih kayak orang ci mentik. Ini nawang yang tanam nyak mentik nanang ini. Sing gitu pelajin, pasti kalau ada sing ngawak-ngawak matur ini. Dak Pradewa, Prapusti, Dwagung liu ini, mesor singgih nah matur ini tawang ci. Jauh ci ngomong nih. Dah awak ke ban ci ngomong. Singgih mesugra titiang nawak nih. Para melajah ben gerongé kok. Jani latihan aku pentas. Apa boci main sing nang mau pita? Yes, motor. Sing nang motor? Warung aja motor. Motor apa? Motor. Timbang bébék itu. Timbang bébék kan? Sini, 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 jangan pulang. Pasio. Apa Pasio? Ini, apa ada? Pasio, ada, ada Pasio. Pegang, pegang. Yang mau beli masih. Masa? Ini cik udah beli. Pasio beli enam kuami dulu. Tadi bisa kuah, ya? Pasio dong. Masuk cingkir. Beli enam kuami dulu. Sing pang sio. Pasio pojok. Ini pojok motor. Coba aku bukan Pasio. Wah, ngebut sih, Bang. Ih, harus lek gitu, betul. Mana? Betul, ada helm sih ini. Truk salit lagi. Wah, hebat. Tronton salit. Wah, hebat. Bus salit ya. Oh, kuda belat motor dia. Kan kudu, kan kudu. Tadi kita nyalip. Motor parkir sejalan. Masih ngebut balik begini. Ah, mungkin lo. Yang parkir dongpang ya nyalip. Tidak, saya. Tadi sing. Bukan sing nyalip. Sing. Lilis ban motor mati ya. Mau ke mana lewat, mau. Ring meja pura, pura langgar. Pura, pasti. Pura apa? Pura langgar. Yang di lampu merah, terbakat. Pura kan ngigel itu. Jadi gitu. Kamu sudah melanggar lampu merah. Kamu ngigel di sini saja. Pura langgar. Dalam langgar. Pura dalam Jawa. Dalam Jawa. Dalam Jawa. Kenapa? Padahal di Bali, jadi di Jawa nih kan. Iya. Oh, makanya jangan. Ini mana sih? Gede ada lu aja. Kan, kan. Adi di Jawa, padahal Jawa peseng nih. Adi di Bali gitu. Kan tuh di apa namanya? Di, ini Cin, nih. Jangan Bali. Sing, sing, sing. Susut. Nah, ini udah nih, nih. Pedigau, pedigau. Sing, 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 sing. Salau. Sing, apa namanya? Boleh. Sing, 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 sing. Jalan aspal. Ah, jalan aspal. Oh, ini apa sama? Oh, bukan. Waktu bungut nih. Bener ya, lebih jalan aspal, berangkat kok. Jalan aspal, kata, "Mas, gimana? Pura dalam Jawa." Nggak tahu aku, Mas. Orang ini Bali, ya, kan? Di Jawa, ini yang gitu. Orang Jawa, Mas. Orang Jawa, orang Jawa. Terus, ada apa jujuk ini? Ada jalan. Apa, ada takon, eh? Takon, sing apa munyi? Tadi gitu. Ternyata patang takon. Macam sebenarnya, kan? Sing dia. Seletan bungut. Bungut apa seletan gigi gitu lah. Bungut seletan. Ada seletan banget, ada. Ada bungut seletan. Ih, baru seletan. Siwa ngomong aja ilmu kritis. Jadi ngerti dah, boleh ya, no? Ada bungut seletan. Apa? Apa jelas? Bungut tuh seletan gigi cang tulang. Ada, ada. Udah, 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 sing, yang, yang, ternyata ngidang, jelas, ini. Boleh di Ya, motor ngidang, ya, mobil sing, mobil jo parkir. Itu, lo, lo, ini parkir. Hah, itu udah. Sing, jalan itu. Apa jam motor jam jalan mesra. Boleh dong. Terus kan, kat ini kan. Ternyata di Pura Dalam Jawa, Pura Dalam Langgar. Kabupaten Bangli, ini Kecamatan Susut. Hijau sih, Mas. Apa? Kecamatan Susut. Apa sebenarnya? Kecamatan Bopalang. Desa apa? Desa Bunutin, Kecamatan Bangli. Banjar, Dadio, Puri. Oh, Dadio, Puri. Kudonan desa we Bunutin. Bunutin. Kecamatan Bangli. Kabupaten Bangli. Bangli. Tahu mana? Provinsi. Bali United. Aja United lah, Bali. United tuh, Unity dari kesatuan. Aja yuk. Apa tawang ci bahasa Inggris sih sok-sok nyi. Ah, kumi Bangli, kumi maju, baru sadar ada. Tawang, ya. Tawang kok jadi ini ci sok bahasa Inggris. Tapi sih. Apa tawang ci bahasa Inggris? Nah, bahasa Inggris, ngorte, Mas. Gimana ci namanya? Cang di 3 tahun magaé di restoran. Masa? Oh, di resepsionis bagian cook. Iya. Resepsionis. Eh, resepsionis depan, belakang. Cang apa di resepsionis bagian cook? Adi bisa kéto? Misal ada tamu teka kéné. Sing, resepsionis di depan. Belakang, so. Cang uli cenik gua biasa balik film Cina né judulné bahasa Inggris tuh. Film apa? Film White Snake Legend. Film apa tuh? Ular putih. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Ada. Mungkin nih. Bobrik merkak. Iya. Wah, sih tahu lu, naik. Adi ada udah mau kéné, ha? Siapa? Mencana ke domplok itu. Sila paling dinosauri ya. Angkala cara jani daungan bandi. Dijo ci ada nih. Ada di madan. Nang kayak selesai ke pesu, pesu nah pas itu. Rupen ngatur ayam aja kéto-kéto dia. Nah, nah, nah. Domplok, domplok. Iraga jani mamarengan ini ada di jagat lemah tulis. Tulis. Ngiring minakadi. Ida Sang Hyang Empu Siwa Ganu. Baiklah, dadapan tagih lah. Pang sing cai cah sauh. Tagih. Hah? Ratu! Ratu mau mandi tiang tagih? Saya tadi sing kenyang gitu, pungutan. Halus, ah, ngomong. Ini cara ngomong. Caraka. Ané cénéng, ané cénéng, toto gelur, gelur, toto cenik kita munyi nih, ha? Gedé anak mau munyi. Yé, ci nyén nih. Adi ci mecici aja gelah, adi. Yé, gelah-gelah nih, gelah cang dini, undian ci ibu gelah cang. Sing dadi ci mau gelah-gelah aja, gelah-gelah pada dini mau dicici aja, ci. Kemudian cai mencai-cai, cai. Nah, cai ada masalah apa, cai? Adi cai mencai-cai, cai. Ci nyén aja ci masalah. Adi, adi cang, adi cici, adi ci. Ci jamangku ngomong ci mencai-cai, cai. Eh, mangku. Nah, ci bangsa adi cang ngeci mangku. Misi ci misi mangku, Ben. Nah, dia mah jatuh rezekinya. Eh, dia nih. Sing kena banci narko raos gelah ké. Oh, kemudian narko cuma aja narko mangku batur lah anu misalnya. Dah awak ame dah mangku cuma. Ih, nyén, nyén, ci, ci, nyén. Eh, kadi ngorang-ngorang adan, anaké buka cai sing nyang ngorang adan orang, anaké adan cai né pang kena ben gelah narka, anaké buka nyang buka cai sing nyang modal anaké. Siap. Mana sih bisa ngorang apa jero Marni? Sesuunan cai né Empu Siwa Ganu gelah. Oh. Sira? Ini benar gini. Kalau wet posyandu deh. Eh, soké. Apa gue petang udah jadi hari Minggu. Yén pada capidang kalau posyandu ke kéné yo. Apa tuh? Ke Kamtibmas yo. Iya dong. Itu kan suntik, suntik itu. Puskesmas. Kamtibmas, puskesmas. Eh, itu yang mengawan. Oh. Hidung Empu Siwa Ganu. Sugra titiang Ratu, nawang titiang cah jauh tiang matur. Adi ci minum gedé. Akan kubentuk dia menjadi orang yang paling jahat seluruh dunia. Oh, pertanyaan sih tuh. Terus, terus, medal. Jaga saya gelah akan medal, kamu bawa apa medal gelah, ya? Inggih. Paling nanti bolong nasi ya. Ah, oh. Resepsi ya mau. Paling nas bocang, paling. Ceng, ci. Ci masih ada paling tuh. Ci, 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 ci. Sing tadi ci, ci, ci. Ci, ci, cai ngujang, cai, cai ya, Cang. Eh, bantu ya, bantu ya. Nih, nih. Eh, adi ci mesti ngetok lah, Cang, ni. Eh, kena bedik di sombong. Awas, Cang. Oh, ya, Cang. Negak ni, Bang, sini. Negak, sini, negak. Nih, siapa negak, negak? Oh, ya, sana dua soalnya. Ada kulit-kulit itu kenapa? Oh, kena. Oh, besar. Tadinya ulu-ulu, Cio. Prabu lengah. Eh, dia nolak, Ci, lengah. Macam-macam. Eh, main wane, Ci, main, main, Ci, main, cacak tuh si bawahnya, nah. Main lagi. Sana sini, cai, Bang, cai. Jadi, cai. Iya, Bang, saja, Ci, wane, cacak, Bang, Ci, mau. Main, main, Ci. Lu naik. Udah, kami lu cacak, Bang, cai. Main, main. Eh, macam-macam. Biasa aja. Eh, takon si jatuh Berki, udah kebon, kebon Japati. Jangan sing menggerup jaya, Ci, menggerup jaya. Iya, ya, Ci. Ada lomba bondres udah di suarga mau milu ngomong. Kirim ke dini di Bebalang. Ini paket 15 kan bisa di geni tuh. Ini 32. Dikit, itu ci promo ci ini ci belum. Ini medal, medal atuh. Ini marah. Calonarang spektakuler. Lus batis ini. Nah, ada unduk karpet mone ini. Bersidi dia Betara. Angin ujan, kelod ujan, kauh ujan, astungkara diki sida margi antar. Di tongos lén bu mapajengan Batara ni. Jumah tiangé busan calonarang masih, calonarang mini, mini saja. Sekan dong. Barong cenik. Celuluk cenik. Rangda mara kekus pungsed. Serba mini jani. Jaman naké jani jaman mini-mini. Ogoh-ogoh mini. Taman mini. Apa perbedaan taman mini dengan rok mini? Nah, yén rok mini banyak orang jalan-jalan melalui ke taman mini. Kalau taman mini di dalamnya banyak orang pakai rok mini. Tapi kalau rok mini di dalamnya ada taman mini. Itu kuning. Jaman jani nak ané tua cara nak bajang, ané bajang cara nak tua. Kéweh membedakan. Yang jujur niki kaping ajeng ngaturang rahajeng ring ida dané panglingsir titiang dané jero mangku, panglingsir sareng sami, rahajeng nyanggra rahina Galungan, Kuningan, rahina Nyepi sané sampun lintang. Rahajeng nyanggra pemilihan presiden, astungkara nyén ja presidené iraga tetep dadi warga negara yang baik sesuai dengan undang-undang yang berlaku. Biar presidené Janggar, Praroro atau Amrin, I Sengap tetep bondrés, sing mungkin dadi sekda. Makanya raga nak santai-santai kan. Biar presidené Ibu Gruk, Ibu Grik, Ibagruk, Ida Betara tetep linggih di kita, mungkin pindah ke Jakarta. Makanya raga di Bali harus happy. Kadang-kadang iraga di Bali niki nak milu meselo kuacang pendukungné. Lebih baik kita pendukung Ida Betara di sini, biar tiap 6 bulan kita dihibur dengan bondrés dan biar tiap 6 bulan ida dané sareng sami nyidang upah tiang nika kena tiang. Kokek, kokek. Muka apa kokek, kokek. Méméné muka apa kokek, kokek. Nah, apa to, Mi? Kéné jani top deh, kayang mémén jani milu TikTok. Kokek, kokek, kokek. Ngaé jukut don séla misi ngigel. Ngoréng pindang misi kokek-kokek. Tumbén nepuk pindang dadi lindung di umah. Kurenané bu jani. Masak bes makelo lebihan gayap, wun kanti. Urin pindangé dadi lindung jani. Makanya raga niki astungkara hidup di zaman jani harus tetap berpegang teguh pada budaya dan teknologi. Budaya tetap harus menjadi dasar dan teknologi harus dikembangkan. Bagaimana menyatukan dua unsur yang berbeda menjadi satu kesatuan yang utuh. Nikilah Bali yang indah. Mawinan mangkin nak kéweh benyatuang guminé jani. Yén sing promosiang sing tawang, dibo promosiang maling. Jani beliau kejadian tuh. Maling-maling pertama. Liu kejadian lagi. Tapi mawinan karena promosi masih. Wut sesuunan di kéné emas bahanné. Malingé kemo. Coba pidan kayu gelondongan anggo. Malingé tanyen sing nyak. Tapi yén kayu gelondongan anggo, iraga sing bakti gitu. Serba salah nih. Karena jadi ngomongan bakti dan bakta sehingga membukti ini cirinya. Pang sing cara kurenan yang di rumah. Bakti ini nomor satu, mebakti paling makelo nih. Yén kurenan yang bakti sembah puyung nih kan bisa 5 menit di mana ini. Karena bungkungnya ngrenet. Bangun gelang India 14. Ini 14. Kalah munyin kleneng mangku kelawan gelang. Munggah puyung krongsoang. Ini limané ngejer. Ngejer celana kerauhan, pangenah limané peklet-klet. Si bungkung alpaka. Perunggu mesemprot. Gitu zamannya. Itu akal lagi ukurannya aja meli songket. Wah. Kumpul bayuné. Asal bo di grup PKK, dan zaman jani ada grup PKK, Persatuan Kamben dan Kebaya. Ada grup PKK dan asal bo pengumuman di grup loronan sing taén nyatuang yadnya, selalu nyatuang busana. Ting ting, semeton PKK sareng sami, besok kita bawa pakaian yang berwarna merah, selendang kuning, kamben hijau seperti Nyi Roro Kidul. Kun nanya balik bo kambené, bo warnané merah, bajuné gadang, ciri Nyi Roro Kidal. Sing ada nak nyatuang bénjang upacara mamargi jam 7, jero mangku munggah jam sekian, sing ada, jani jeg harus kostum. Makanya kurenan tiang los meli songket 800. Brokat Perancis satu dua. Selendang tu tiga. Sandal 400. Meli canang ji 10 matawahan. Yén sing mati kali dagang canangé sing jemak canangé cacat-cacadané wayah tu. Kurenan tiangé di kuda canangé mau tu. Ji 10 né mbok ya baru bunga pacan itu tuh. Ceperné atengah sematné bedik-bedik, bang 5 tali nah iraga sing trima, tiang jujur nepukin kurenan kéto sing trima, ai kagét dong. Alih udah di mobil tuun, mau belanja apa tuh? Beli canang, Pak, gitu. Ji kuda canangé, ji 10. Ji kuda bayahné 5 tali. Nyi sing ngajiang adat budaya dan seninya dan gitu. Harus bani tuh. Nyai dadi kurenan I Sengap, nyén sing nawang I Sengap. Seluruh Bali bungut somah nyainé ngomongang ajak Bali, nyai meli canang ji 10 berpikir, meli sepatu, meli sandal ji 500 sih berpikir. Bayah canang aja gitu. Mana Pak bayah 10, bayah sontok masih ada. Bayah molas. Udah itu anak kene ya bayah pas-pas pasti molas bayah. Ibi parkir kan di Beringkit. 100 yang mayah, susuk di 95. Nuk kadén. Jadi mengena parkir gratis, pé 100-an tau kan anggo. Nih Pak, sing susuk tiang parkir ampun, oh dija maan parkir. 100-an tau kan anggo. Pala misi 5-5 talian, 100-ané deh. Ada pé cenik, sing ada Pak, nih paling cenik. Nggih Pak, ampun. Nggih, bin parkir lah nih. Nggih Pak, Pak ampun, bin tuané kéné, Bu. Iki Pak, ada pang telu gén kamu, hitung apa molas. Ibi Pak sing mayah, oh, ikuan sing mayah. Nih, susukné bin mani alih, kayak apa? Makanya kurenan nyai kéto, bayah, kagak dong, bayah, 10, 10 bayah aja. Molas bayah. Ji 10 canangé, molas bayah, sing kita cerayang nasi kagak dong. Bayah molas, nah, itu baru kurenan I Sengap, cuma binsik. Oke, terang, terus dua masih macanan. Cara halus. Ya ngenah sing matawahan, ya ngenah bares, tapi artinya demit bangka. Nah, dini gunané raga dadi nak Bali, pang sing raga ngangken dadi nak Bali, pang sing raga ngaku dadi nak Bali. Marilah kita betul-betul memiliki militansi terhadap para ekonomi-ekonomi Bali yang ada di tanah Bali, apalagi di masyarakat iraga. Ini raga kalah, apa ngalah warung 24 jam. Yén suba mabelanja ngelah pipis, kema mabelanja asal sing ngelah pipis, misané alih. Anggen kanti bangka. Kanti ngaben masal. Ngaben pedidian musim bidang tuh. Ngaben masal. Liu fenomena mangkin ngaben masal nitipang bapané mati ke rumah tiangé, ke rumahé, Wayan Tagel adané. Karena biasa nak nagel-nagel PKK bidang. Mati bapané. Ngabenang bapané yan sing tanem ya. Tanem bapané. Mungkin pidan ngabenang kayangné ada ngaben masal titipang nitip ngaben mayah 1,5 juta. Tiap peteng rezeki kalah 15. 15 juta. Ngabenang rerama berpikir, pang sing iraga mabalik, da mapilacur yén iraga mula ngelah, dan da mapisugih yén mula iraga tuara. Bangun Bali dengan semangat yang benar, sehingga Bali menjadi Bali yang Bali, baat apa liu isiné. Isin Bali tuah papat, banten adat dalam wanita, bersatu untuk membangun Bali yang tercinta. Ning lah nyama nih, itompel di lakon nih, Bel. Ada, Bang? Ini masang lampu tuh di situ. Oh, bulan tuh. Aku mesti galang lampu itu. Bel, oke, oke, oke. Sorry ye. Nggih, ring Segegong Sanggar Wantilan Jaya Abadi. Ci kan memon cang belut sendiri. Ramayana suud. Dija man gending tekrén. Dija ada rama bungut benyah. Ada cuma jangan. Cang orin ada mai mula kar walé bungut jage mai. Uling sing ada né, né kadi ada né, da sombong. Cang mau ngayah mai. Tapi makelo cang sing alih-alih orin. Au. Pidan konden batu sikat nu. Uling nu batis cang ngejak nut dini. Kanti jani batu sikat. Uling karpet. Alih-alih. Ayo, bani nak alih. Né sing tepuk melaspas. Kayang né bin mai, kayang silang. Bendésa baru jadi ngelambé guling ya. Bidang kayak ini. Wih, yang di Badung terus idang kéné maan bansos, Gianyar masih yang idé bansos. Ya kecuh aja kunci. Kayang né undang koné jero bendésa. Kayang acara ngisi dang punyang gedang. Wah, moné luwih wewangunan né. Nu ada gedang cenik. Né madan punyang gedang stunting. Stunting ini. Lambat tumbuh kembang. Tinggal ci banrang né. Meribonding. Sing meribonding mula kartu Telkomsel né. Apa? Aka as. Dua walek, dua walek, sing bin alih. Maju-maju mang. Sing gitu, sing jejeh. Nggih. Gelem nasinya gitu. Sing ngigel di kolam renang asalnya tuh. Oh. Tadi kisidang, kisidang cocok nih, Pak. Apa? Ini karpetnya. Jelema lenga ci boy icén ci kéné hargai baik. Ini ada mau mana madan menghargai seorang pregina, icén ci madan karpet. Walaupun belum karpet ini, jangan pernah Anda menganggap karpet ini tuh, jangan. Eh, bojog. Eh, bojog. Ci bunga ci mesepuk. Nih, nih. Sama keluarga aja cang ci hidup. Aduh, cuma cang. Iki sing gedé nggih. Ada cuma. Wah, wah, wah. Ini prit, prit, prit. Dadi ati semeton ini yo. Melaspas sing orin no. Orin negak nopéng apa? Ibu tuh paling di dongos negak jit nih bos gedé. Coba kenapa dalang jit? Ini awak ngejang awak. Oh, ampura bonge. Sampun niki banget. Menurut jelema sing nawang apa, kuda ukuran celana, Bu. Cek paling kipak-kipak kadang saya kan bikin kerauhan. Ternyata mereka mau negak sih, man. Méh aja, ampura niki jauh dia matur. Saja kangen dia tuh. Udang tiban kadén dia. 10 tahun yang lalu. Uling cang nu jak dua, jak ci, kanti ada jak sokir. Kanti ada kanti sing alih ke sana méh. Penabuhné tonén. Apa adan gumi? Oh, waduh. Gumi apa adané? Né adané gumi sing ada lén tuah gulingan. Gulingan. Nah, betawang aja sayang. Aja sing nyuang. Cang lah masih sayang. Tabana mana sing. Oke, oke. Tapi Badung ajak Tabanan bak kemiripan. Apa mirip nih? Yé, sembung Badung ngelah, Tabanan ngelah sembung. Ih, cang lah. Ijo. Tuh di depan tuh mau nekap liu. Tuh punya sembung. Eh, bojog. Apa sih mirip nih nyadap Badung eh? Ih, liu mirip. Ih, cang liu mirip. Aku bin mirip. Wéh, Sayan ini ngelah, di Gianyar ngelah Sayan. Semano di Badung ngelah, Gianyar ngelah semano. Apa tawang ki? Mamal di ngelah di Badung, di Gianyar sing ngelah. Kan luung tuh. Oke, oke. Kalau ada awak ke bagi ngomong, jelema sing nawang lek ati tuh. Di Sayan mengui cing ngomong tutur, bin misi nyelek seorang wanita. Nyén jelek cing tuh kurang cing. Yén sing ada kurang cing ngenyang cing, nyén orang cing ngenyang baju. Wéh, uh. Hargai tuh. Cing jelema dadi kenal. Daripada kurang cing jelek ancang. Nih. Au. Udah minum dulu, udah minum dulu. Sing nyeketo, eh, harga. menghargai seorang wanita yén cang melakukan dancing dan yang melakukan obat babin cang diam ramé. Bener né, ci dadi nak muani itu harus bersadar, ci dadi sengap né 50% né rezeki ci itu ulian kurang ci. Besomong jadi gemong nah. Hargai seorang wanita. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Harus akui itu. Iya kan? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita. Eh, nggak bangsat nih, boy. Kurang cak ada sing rajin. Rajin ini kan? Yé manting, si decak. Eh, makanya tuh bengap, suara si nyelek kurang dia ramé. Manting yo, ngepel yo, nyakan yo, ngurus panak ci yo, ngurus mémé ci yo, bapak ci yo, ngurus umah ci yo. Begitu beratnya seorang wanita. Kurang sampai ci manting onyang pantingan. Onyang nyén. Onyang terik ang onyo begitu bang nasi onyang. Nyén maksud terik ngobin. Pisaga pisaga. Berarti baik gitu kurang ci. Kurang jangan nak makai di laundry jadi mau makan. Masa ada teka bang nasi nak. Polos kurang jangan. Lemah-lemah. Makanya ajiang kurang dek itu. Raga aja nalu tuh sayang. Moné lah tinggal ini jegég-jegég nang onyang ini ibu-ibu jegég nang onyang karena apa? Saya ke rabin nih. Sing jereci yo. Jelék kurang déh obat abis ci bidang kan bajang kelah diman kan kejit nih diman ci. Apa cang kadung pelih melih nelpon tuh mangkatan kurenan jani tuh. Mungkin lah nih. Cang bidang kan konen ada HP BB tuh. BB apa? BlackBerry itu. Oh. Mau belek-belek apa yang cang bidang. Mau gitu kan si misi kamera nih. Oh. Begitu man, aman cang telepon nyasar peteng nih. Pengen. Sud ngigel, lu kan ada ngigel di pacung, neket cang di Aji Sesar aja nih. Oh. Ke telepon, gitu betul cang. Ini nomor tidak dikenal, telepon cang. Halo, ah, Wi Agus gitu ya. Nyén tuh. Nyén nih gitu. Wi Agus, ayo nih Wi Agus, ayo, ayo gitu. Ayo nyén. Ayu, Ayu Sinta, Ayu Sinta nyén, Sinta Wang gitu. Wi, Wi Agus nih, siapa Wi Agus? Sengap nih, eh, Wi Sengap. Ini pelawak cang. Ada boleh salam kenal, salam kenal, kenalan cang 3 hari cang kenalan. Oh. Wih, kenal, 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 karena Sinta Wang gue panik, yén uling alih di munyiné. Caranya? Cara munyiné cara Sophia Latjuba. Wih, tegah mungkin. Tegahnya paling sing 180 lah. Wih, luwung cara model. Cang ngendep dia tegah nih bedik. Sehingga memperbaiki generasi. Bok pirang. Oh. Ngancer gamang lah, bok pirang. Oh. Begitu. Oh, dari mana yuk? Gitu. Dari Tabanan juga Wi gitu ya. Dari Sakenan, dari Tabanan. Udah punya pacar? Belum. Itu luwung ya. Dan luwung cang udah di pergino ini juang artis nganten kayang nih. Andreas Sophia Latjuba aja Sengap. Kenal ketemu ya gitu ya, ya. Nanti dawi waktu tiap peteng cang jadian ya, jadian cang tanggal 9 April jadian. Boleh gitu. Begitu. Jadian dari sekarang ya, ya. Makasih sayang. Wih, yo di mana? HP. Pokoknya nanti bapak bungut deh. Tiap peteng kan. Oke, kapan ini kan ketemu ya, nanti ketemu di artis ya. Di artis yang ketemu artis di bypass tuh begitu. Nah, apa nanti ayo pakaiannya apa? Ayo bawa pakaian biasa, baju kaos warna merah, isi topi, isi tulisan PDI Perjuangan. Ini kader partai apa-apa gitu. Nah, pokoknya bajunya Ayu merah pakai celana jeans. Nanti Ayu tunggu di depan pintu masuk ya. Boleh gitu. Coba cang seret gitu parkir cang. Oh. Paling cang celananya barak, baju ada lah mau barak, selem bawa. Sampai pintu. Mungkin tau dah Sophia Latjuba tingginya 180. Masa ini gitu kan cang iseng telepon cek cek paling gitu mah halo atuh gitu. Ini angkat telepon. Tuh boni bontok. Boleh lantangan lengkap tong sampah sampai. Aduh nih. Maka Sophia Latjuba. Berpikir bin toleh HP dung nih bakat iman-diman kan. Oke, lantas. Nah, ayo ya, gitu. Ya, Wi, Wi Sengap ya. Ya, aduh makasih. Ceru-ceru lebih jal polon gitu. Ayo pulang yuk, kalau udah janji, aku udah ke griya nas duasa lah kayaknya. Oh, ke andian sih? Nikah tadi, jadi, ayo, ayo. Wi, mana motornya? Bawa mobil lah kayaknya. Wong. Bawa mobil, mobil apa, Wi? Pickup lah kayaknya. Mau dijajah muka? Belakang, tegul. Kakek tepuk di jalannya, aku apa tuh barang antik. Tegul cang di belakang. Begitu ajak mulih bapur ini mau ke siap ya. Iya. Ini patung di jebakan gitu bapur ini. Ini bu calon kurenan, aduh adik kini sebelum kulitnya ke salon apa? Iya, kulit selem tadi ke salon suntik vitamin C. Suntik vitamin C, bupang pitu mau suntik. Wih, putih ya. Oh, putih di mau suntik itu kan putih. Mendingin jadi. Jadi bule. Bule kan? Bule nang. Mau payas ke salon ada mau make up. Hah? Jam 9 resepsi. Hah? Jam 9 kanti jam 1 no. Hah? Jog nyenter, gua matan air ini jebolin jadi TV tahun 80. Engken. Hitam putih. Hanyut buburnya no. Kuda kéto dadi seneng itu anak lu. Angkala ci jeg apa-apa bedik kurenan ja obat abit ci. Sing obat abit promosi. Sing ja promosi dadani yang umur jelék-jelék to ada jelék to anjing. Yén ci ke kéto jelék ci bakal raraman ci sing ada orin ci. Yén ci dari lemo to yén dadi orin-orin bener né otak angon né, peminah angon. Dawa ke borin kéné meraman ci, kenapa meraman ci mati doang ci? Karena sing ada orin ci. Ci lemo bengkung ci lemo. Iya yang cang to yang lamo sayang yang lamo ampun yang cangnya. Makanya terjadi depuhnya lamo perhatian jang. Nang mé suud dia nyampat dia negak mo beli abu buh kono mati bin 200 tiban payu bin 50 tiban. Nyén. Nyén nggih. Kono. Kono nyén maksudnya. Kono mati orang situ. Maunya. Oh, sing maunya sing kono ada. Kenapa? Okana. Sing mémé nyenanang ya di okane. Maunya mati, paksa deh. Dot mati buang akhirnya karena raga sayang. Bin sing kan swadarmané putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada rama karena cang pengantin. Makanya rama kan mémé aja pada tepuk aja mé. Uyang mé nyampat mé. Né bang duit 100. Mantun mau belanja belanja lagu mau kita naik. Inggih. Pih. Apa pih inggih? Ci bani gitu. Nah, sekarang rama pipis 100 tali kanti kesayan mengui ci kampanye. Ci paling caleg gagal ci. Maksud ci ngomong kayak kencang bani gitu ci. Ubat abit né pis 100 mé. Dini kampanye pang tawang aja ya kubur pang peneanga ci di medsos pang ci terkenal melah sosial. Cang 1 juta bang cang mémé cang pipis. Pidan. Busan bikin main. Serius? Sing cara ci ngomong 100 wong milah ngorder 1 juta bang cang pipis. Serius nggak? 1 juta tapi cang ngil. Ci, cang dia beli nggak? Udah, cang lah sing beli. Sing maksud cang ada cang ci gelemo sing baik ya orang tua. Wah, 1 juta bang tidak? 1 juta nih mé, sing misi orang nih mé 1 juta sing misi gitu. Ini ada rezeki apa mé? Mungkin mé dia. Apa nih? Terus aduh tuh apa apa apa. Anak tua kita mau apa mau panak ci bang mau mémé perlu sih. Bang panak sama SPP. Ih panak sama sing SPP. Tadi kita nih. Sing masuk. Iya bayar SPP nih. Boleh dong. Apa mé rezeki nomplok. Nah, nah. Masih bos diu nih mémé ngide 100 kan. Apa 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 begitu. Oh. Tanggung jawab cangé dari panak. Nih, baru bener. Tuh sengap rahayu. Nah, nih, nih, Bu. Nah, sirah ci mau. Nah. Nih balik restu orang tua yang tadi tekepen paban si kena tua tuh. Tuh restu cek sukses ya di doang. Rahayu sida sugih sida di jelema. Nih balik. Wih, mula suputra sing apa? Makasih, makasih gitu mémé cang. Mana kita demen ya, demen. Nah, nah, mémé, mémé nak simpen malu mau gitu. Cek cang cang jalan ngigel mau macam lima mémé kene cang mémé. Ah, salim, salim. Salim rahayu, rahayu mencelep mémé cang kamar. Oh. Cok pesu ngaku mudik sih. Udah mau sengap cicing main ayo. Iya, di bede nih. Pengen nih, nying lah pipit mémé peten ngalangin 3 juta gitu. Udah bagi mémé ci pis. Ci di jemang pis. Tinggalem. Pis nyir. Ini kadang lah. Udah aja bagi. Lu. Mémé aja. Bang satu. Min wo. Dah. Asal ya pesu jang. Ibi sanyo gitu masih. Ibi saya ci pesu setiap ci pesu ulung baju jana. Menandakan bahwa air itu keluar karena sudah pesu. Aku yang kena orang. Mungkin. Sing ja kéto setiap ci pesu baju jana. Berarti hidup berdarah asung ruru raho. Apa? Asung ruru raho. Asung wara nugraha. Itu. Kenapa ada hujan? Kenapa? Ya, karena ada mendung. Betén bungut ci kecuh jak dadong jang. Betén bungut ci kecuh dadong jang. Mesesatkan bungut dadong. Cicing gue. Udah dadong dia sesok dia. Ah, ada sando, sando. Main. Ada sando. Aku, cing. Sando, sing. Kena cium-cium jang. Ci jak ikhlas gitu. Engken. Bisa ci cium-cium gitu. Nah, bungut dadong, Rin. Lu masih ngerti? Cina mano ngontok pindah kan bapak nasi cina dadong ci. Cedok. Oh, bukan jenis, tahu kan? Tahu kan jenis gitu masih. Ini dadong cangé. Mama lu nggak mama, mama, bapak aku jangan dadong cang. Ah, bang, biasa. Dadong, ini jangan kacang. Oh, di bawah kacang. Iya, ada sing misi kacang, oh, ini kacang. Malah kalau cang gigit dadong ini. Nggak malu. Pis nyén bang cicang kan bisa. Pis ané, ané. Berapa sanda? Ané 500 tuh, ané sisan bang cang mémén cang itu. Pis nyén dah. Yo bareng manci. Bareng. Eh, bareng kita di tiba durhaka si dua né. Lajeng manci. Ini kan Montor ci beli lengis busana kan cang mang 300 pis to masih aman cang. Berarti montor ci durhaka to. Iya, kalau kita sama anak-anak dulu durhaka. Ci melengah orang lagi biasa mémé. Sing sing mau maling. Deh, kita di dalam bagi. Nah, sama tuh yang itu. Gila, ati si kebong. Epek né matiang mah. Dia jenis epek. Masih mau bulu ya? Masih mau bulu basang yang ngehuni. Oh, matiang epek né kan sami pun. Eh, coba lok, lok, coba lok, lok, coba lok. Itu jangan epek, coba lok, lok. Jorok sih no. Hei, kau manji. Nah, ngurus epek, ngurus mati, sabar. Aduh. Ya pelih, ya kenyang. Sing inget cang maju pak itu ni bertanam cang. Sing tawang cang maju jo, bes ngajak cang ci mai. Oh, bangki bangki. Kok ci curhat ya dua? Mungkin. Apa curhatan ci? Sing, umah ci pak, umah ci jo. Mun umah ci jo. Nyak dija nyak sing kemudian ci ngurus. Jangan ngurus umah ci jo, takon ya. Yén gua tawang ci umah cai laku dia. Kalau bang cang bansos. Oh, nah yén ci mang bansos. Kalau mula lut, lu bang bansos. Ya, kamu ci. Apa ya gara seroboh dan. Iya, gua. Bojog sih, ucit sih. Luung rago. Badung Tabanan mau menerima BKK, menerima bansos, menerima hibah untuk bangunan bersama dari Badung Angelus Bono membangun Bali bersama. Mencinya limpo. Weh. Nah. Kurangnya man bantuan masih. Apa tau? Man hibah. Hibahnya maksudnya? Hibah wajib kurang coba man tunjangan. Enggak, enggak. Kadang ngesih jejer tiang langsung tunjang. Coba dan pura hibah gitu. Ika boy. Itu. Dojoi, dojoi kurang. Bela jone kayak kucing ini ya. Bungut nih, hibah aja. Terus sing hibah. Apa? Kumismu nggak simetris. Eh. Aduh, sorry ya, sorry ya. Ya, boleh. Ika lah boy, umur masih tadi aja sama jano, boras kita ngoyong sepuh begitu kerauh. Batu masih cang itu umur sedih sama canda, bengong-bengong kejam kita nganten nih, Ci. Umur cang saya di sama jano. Tadi gitu. Cang biasa di sama jano. Umur ngerti ya. Kano nih. Maksudnya? Ah, mau jadi igal mah. Masa umur jang jano memangnya umurnya bisa bicara? Iya, ini ngomong. Iya, ya, Ci, masalah. Ya, jang, jang. Ci, sama. Sama Ci, jang. Nah, nah. Igal. Nah. Yang nas ring sekegong Winu Kumara. Apa dan penabuh itu? Apa? Sanggar Balai Gong Jaya Abadi. Dharma Kusuma. Nih, hilang, Bu. Orang itu bedong alih sopir, dia mau apa ucap. Dia hijau, bisanya buang kan, di? Oh, ipuan masih buang bareng igal. Tadi ya? Satu jadwal. Aja udah ngaji sing. Ya, kalau benar apa, kok ini pas sing hujan. Nggih, jadi Agnes, hei, sekegong. Dharma Kusuma. Dharma Putra. Dharma Kusuma. Dharma Kusuma. Banjar. Sayang. Banjar Sayang, Mengwi, Badung. Kecamatan Semung. Semung. Wah, Ci. Iya, iya. Kecamatan Mengwi. Kecamatan Mengwi, Kabupaten Denkayu. Eh, kada cicing belum kita ni. Tidak, Mas. Magamel tuos, niki ngamel kucing. Nggih. Nggih. Nggih, magamel tu bungut tu balik ya. Ilang, ilang, ilang. Sorry ya, sorry ya. Tega dirimu meninggalkan diriku di sini. Aku sendiri. Bisanya. Bisanya di Klungkung kéné jani. As. As. Kir. Kir, aduh. Bayuh mau kir. Karena cang sing mabayuh, hujan aja. Yan kéné cang rela kehujanan. Apa gitu? Aduh, matu, matu. Nah, sing kéngkén. Kéngkén carané. Enggak. Aduh, dia mau nih balik ke belakang, kalau udah tangan nih. Ayo, suud yuk. Kéngkén, iya, ini jero. Hah? Suudnya. Dia malu, cit, cang, kali iya, cit. Orang keselan tuh sih, selang-selang sih. Adi belus, cit, cang. Nih, iya, nih, ngecor. Oh, enak, enak, ya. Nih, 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 ke tengah, ibu, ibu, gelemnya, nan. Aduh, sing paling negak tadi. Ampun, negak, kalau bos nyam negak, ya. Eh, sing, sing, linggih, linggih. Linggih, linggih. Sakit kembang, dagingnya tisu. Basah. Ini pakai kamarnya Wi aja. Kamu tuh bikin aku gila. Tiga. Eh, tiga, Ji. Iya, tiga. Jumun, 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 jumun. Soalnya Bang tiga loh. Bang, main, Bang Kamal. Nah. Jumun, jumun. Gendeng baru. Mana yang ngurukin saja? Jumun, jumun, jumun. Di dalam sari. Jumun, mana kiri tuh, mana kiri tuh. Apa tisu? Apa wasik nawang dong neng nung ngorin mesin. Dulu 3 hari udah jadi. Langsung karo jangan sampai dikasih oleh hujan. Ini bajunya memang seragamnya gini. Lanjut akhir. Sopir mula kang apa sebel? Nang, nang, dong, ratu, kukul bulus, ape pekat, ape. Wajene artine iki, wajene. Kadang-kadang sejalan. Iya. Tapi nak ngomongang bakti sing dadi kéto. Jani pamekasé raga. Ada né madah di jagat Midarsa Pulau. Ngiring, minakadi kawéntenan Dané Gusti Patih Sudarsana. Oh, Sudarsana. Tadinya Sudarmono. Rumit lantas Ida Sang Prabu. Lan. Dikalané jani sungkan. Ida Sang Prabu keneng sungkan rah. Nah. Pangkal jani lan pangsi kasepet angkil. Angkil, Dané Gusti Patih. Oh, inggih mamitang lugra. Titiang Gusti Patih, titiang parekan sayang sampun prasida tangkil iki ring Karang Kabupaten. Durus, durus medal baru Gusti. Negak sing wani. Né negak né sing nu dadi salah. Adi kéto. Dadi durén. Durus medal, kalau mau Gusti. Durus, durus medal, durus. Om Siu Jagat Nata Yu Namah Tuhan.